Itum dak demonstration keduk di Phu Sohorang Bong demonstration keduk ke lapu hello Samson Singh Inti Park along si doji polo non ke jarso hello chot lo athema la BJP atum Samson Singh Inti Park tu ka phalang hoji aphan la pen ke hala rong parpinok be a park as akumlin da ka phalang hoji aphan labangso over flyover nang selam det lo amat halake hinulap lo ilitum anong kacipi ilitum ta anong thitan pukacipi yapan a park an ke phalang holap lo lapen Samson Singh Inti kumlin lapen a park ta non ka phalang holo directly ke latum pi phukpe sita arum pe dokok lo bang ing thok praji meni hang song pet la puson si pin chong lo asil nitum non Samson Singh Inti Park chena namalong etum dulong ledet lu yo nang litum chini non Samson Singh Inti Park along chena nam gen litum ta dulong ledet lu pini demonstration itum nang pisung et lo kedi aman nang pipia kam claim et lo la BJP tu setan ni litum pini demonstration ke dogela hello chu thang chiklo inkoy arni Arboretum along meeting dulu council si ke hang lapen haladak ilitum CEM ametang si pulo je inquire ni si meeting dopot inquire siar ni penke la VGR along le an eviction at pulo amat non anta eviction sedet bang pan ka pocho beji pu karbia tomhan inglongara tomhan ka pocho beji pu isia si tc ARO pan tok lam chodana haladak thang da pu pe DC pen police pen DC pen SP pen magistrate lapen police ta hang non puta pu pe lapen ke medical team lapen ke doctor nurse lapen ke ambulance hey hui ta thik non puta pupe la pen fire brigade ta thik non puta pupe la anang vekji la PGR pen VGR keroni pen eviction ji pulo tangte seta alang litum la ta claim cleared lo la pen baru ARO phantok seta liave athe ilitum ARO ke assistant revenue officer ke hat hoy a district along circle officer ason kali circle officer tumke hala tumke power do magistrate power do hala tumke ARO tunge magistrate power ave la tunge training ta NP me la tunge chini ne la si la tum phansi ke toy had long dongka ARO phansi ke toy amat abinonge council matsi SP la pen DC phan lo tok nangji police nang lo non magistrate nang toy do non election ke wang lo seraka nang pu sigi punangji amat alang liuto kapang len akam si claim thurong lo pen non anta SP la pen DC phan non anta magistrate la pen police ta hang hedet lo la pen ke doctor do manda pupedet lo fire brigade phan no anta pupedet lo lama alang litum eviction sedet non ye pu ke election nang li tang lo pu chini lo he election nang li tang lo pu ke arni si pen de inquire ni pen meeting do hota chini le election nang le tang lo puge election nang le tang lo se ta akam cheng tang lo kente la si election hota la pen ke code of conduct le nang le thurok se ta hala su hota eviction ke claim un pusi a rule along do alang litum non ke code of conduct nang le lelang alang litum claim kledet lo ing longarat karbiatom han kapachop be alang litum apen hala puke omor sing tiso bangke arnisi kretroxier kom ni litum kret thang si kilo kretroxier ni ha keruni long meeting ge dohut alang lige pulo la sarthe phang chu phan ke rap vek po haladak bihari tum banghini encroachers do high court order ateng pen alang li eviction po pusip bu la pen ke alang li mobile phone pen a order ta nang chepeklang a notice na nang peklang amat non na bangke troxier ni non terepo troxier ni si eviction ji pulo alang li dum eviction sedet non ki putika ason
non ki putre dhondera case jo jelang dhondera si ki putang dhondera se ada kedam dhondera ka alang litum CM porial body che pokrok body ba halale ala ke personnel alam lo seta alang li si hada kedam dia ni case pi yuda sinak alang li case along leke ka cho photang na cho phodun de lagi sarthe phangcho case ke kaprek lagi dhondera case ke kaprek lagi ni tum chini donde alang li si chini chot la pen halale halata dote ni tum rap dunji he alang li phanta rap dunji halata eviction nangji sita non la sarthe phangcho long le ke eviction dia bang phan ke dhondera case abang kali lake sarthe phangcho case lake ay non ke alang li tum lata claim kli sarthe phangcho along le pen eviction ta claim kli hada ke concrete building ta ve hada ke eviction joy pik hada ke chainong kokkur la tu nang litum da non na thek dam long ji chainong kokkur la pen ke phelang hem kim chok chak do isihini la ta munit ke do hem ta ka lidet nang na pine ne ki bia hem chotana ande hala ke eviction da joy pik to wara kung chenanam Don Bosco School adung la ke ko pia bosi ke eviction se derlo abinong ke ilitum aphan karbi inglong ratom han kapacho bay la pen la bihari ba melon punangkok lo bihar pen siwang pojo alang litum han ka pheri pen a joksi alang litum eviction hai hedet la pen non ta pheri lo pulite mo phita pheri bo milang non election nang ele posi pheri lo ponda mo phita morning sita ko MLA election do thu kente ako la phi ningkani sia philelo te ako hala council election ako do thuji ke council election tang det lo te ningkani sia phike ako MP election na do thuji ke anke alang litum claim ke lu la pulo teng te election do poposi ke claim ke pulo tang te la potsi nilitum dak demonstration dolo la son ka pheri pen ke kam claim nang ni high court order ta dolo law ta dolo Assam government ta ladak RSS 199/2016 at dated 10 January 2017 Arni office memorandum subject eviction of encroachers pu order PF lo Assam government ta lapen lan chotagali Supreme Court order do Supreme Court order civil appeal number 1132/2011 at SLP within bracket C number 5103 5 lo ne 3 lo ne klang pe me de 5 nang nak al de 3 5103/2011 Jokpal Singh versus the state of Punjab and others pulo dolo ke di la pen halak bang so order ke Supreme Court order ke la ke India adang sita la ke effective lo la bang ke la pen la effective aposi Assam government ta la order ke Punjab apot sita Assam government ta la si action ke enlo ante itum council tum people lo ka pheri na elang alang litum abinong ke eviction ing tung te la pen hai he alang litum hai he anta ilitum angno je peklang ing tang pik pupu kang tang alilo la kang duk ong sa hedelo lagi order do tang kok apien da thang na claim hai hedet le pusi kang tang pu me ilang ma lagi la potsi la son akang duk atom phan ke election da pe hai nang ni la ansi ni non ke ni je chot lo Kisong pangtang ng ma! Hey, kisong pangtang ng ma! Carbonity long live! Long live! Long live! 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 Bicara long, eviction back nanti. Bicara long, eviction back nanti. Bicara long, eviction back nanti. 6 is the long left. Long live, long live. 6 is the long left.
Long live. 6 into long live. Certified to make 90.